Билигин сүһүлээх дьоҥҥо дьыл ортото. Күөххэ үктэниэххэ диэри билигин даҕаны хас даҕаны ый баар. Онон сүһүлээх сылгылаах дьон бу ыйга төһө отторо хаалбытын, кыстыгы этэҥҥэ туоруурга өссө төгүл ааҕынар-суоттарар кэмнэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар кыстык туругун биһиги устар бөлөхпүт билистэ. 2015 сыл түмүгүнэн Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин баһылыга сыл бастыҥнарын аатытыллыбыт тэрээһинигэр бастыҥ фермерскэй хаһаайыстыба аатылбыт Үөһээ Бүлүү улууһун киинигэр олорор Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ быйыл 15 хороҕор муостааҕа биир өр сыспай сиэллээҕи кыстатан тураллар. Мантан биэһэ ыанар ынах. Эбии дохуот киирэрэ онтон үчүгэй буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Уонна бэйэбитигэр даҕаны кыстыырбытыгар толору ылы быһантан этинэн, үүтүнэн хааччынан олорор үрүҥ аһынан сиэннэр аһаан олороллоро үчүгэй үбэ буолай. Билигин Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр кыралаан отторо тиийбэт чааһынай ыалларга от тиэйтэриитэ, ону таһынан нэһилиэнньэҕэ уотурбаны, эбиэһи тиэрдии үлэлэрэ ыытыллаллар. Ото тиийбэт хаһаайыстыбаларбытын учуоттааммыт эмиэ бу оо бытыгыс тэрилтэтин нөҥүө заявка хомуйалларабыт от тиэйиитигэр. Бу күннэргэ эмиэ ото тиийбэт ыалларбытын ааҕаммыт онно от тиэйтэриэхтээхпит. Билиҥҥи туругунан Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр 176 ынах сүөһүгэ уонна 422 сылгыга барыта 220 тонна кыстырыат баара биллэр. Күн бүгүн ото тиийбэт дьонтон 5 тонна эбии от тиэйтэрэргэ сайаапка киирдэ. Онон кыстык ортотугар хасааһы сөпкө ааҕан-суоттаан, от кэмигэр тиэлэн кэллэҕинэ, сүөһү тэҥэ күөх окко үктэниэ. Василина Федотова, Александр Григорьев, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.